Kulandireni ku programu yoyamba ya sabata ino ya kulinji pano pa Wailesi Times. Dzina langa ndi Elvis Sawahowa. Yetu ndi programu imene timakambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza dziko lino, ndipo lero nkhani ili m'bwalo muno ndiyokhudza ndithu milandu yozembetsa komanso kupha nyama zakutchire, mchingereza amati wildlife crimes. Tikhale ndi alendo osiyanasiyana amene atithandize kusanthula nkhani. Tikhale ndithu ndi a Joseph Nkosi oyankhulira ndithu ku nduna wa zokopa alendo. Tikhalenso ndi Wanangwaja Fulumira amene amatithandiza kusanthula nkhani zosiyanasiyana pano pa Times. Rebecca Chimjeka, witness yopwera, komanso Patrice Williams na amene akhala nkhani athu mpulogalamu imeneyi. Komanso tikhale ndi a Charles Mkoka, mkulu wa bungwe limodzi mwa mabungwe amene amalimbikitsa ntchito zoteteza nyama zakutchire, amene mabungwe amene amati Cure, amene tikhale nawo palaini pano. Koma pakati pano tiba yambakaye kusanthula nkhani ndi Wanango mstudio muno. Wanango, tikulandeni ku programu ndithu imeneyi ya kulinji. Tathokoza kwambiri. Nkhani ndi imene ili m'bwalo wildlife crimes, kapena kuti milandu yokhudza kuzembetsa komanso kupha nyama zakutchire. Mwina iweyo nkhani imene umayimvetsetsa bwanja kamati kuzembetsa kupha nyama zakutchire, ndi mwasipo mmene kuvekeramo kapena pali zambiri zimene zimakhala involved? Ndi nkhani imene pamachitika zinthu zambiri kwambiri. Mwina poyambirira tinene kuti nkhani ya zachilengedwe kapena kuti nyama, kuphatitsapo nyama kumene zonsezi ndi katundu amene ndi waboma. Munthu pawekha ngati malo osali ako sukuyenera kutengapo gawo lowononga chilengedwe chilichonse. Makamaka mwina tikanena mwina mbali ya mitengo kachani, koma tikanena nyama ngakhale zili mu munda mwako sizako, ndipo sukuyenera kuti iwe utengepo gawo lowononga. Now tili ndi malo makulu angapo amene ndaneneramu. Malo ena ndoti ndiwotetezedwa amene anasankhidwa kuti malo amenewo anthu asafikeko, mwina nyama zizikhalako mwabata mwamtendere. Ndeti ndi ma national parks, ndi mwina mbuyo munalinso ma game reserve, zimene panopa onse anangowatchula kuti ma wildlife reserves. Mmene momo ndimoletsedwa kuti munthu akachitemo liwamba lilonse, kuna akasake nyama ndi kupha kapena kuzembetsa kumene nyama ya moyo. Ndiye chimene chikutivuta kumalawi kuno chakuti nkhalango zambiri zimene tinazisankha, tinazo nkhalango zosiyanasiyana. Nkhalango zambiri mchitidwe umenewo wopha nyamawo ukunkana akulirakulirabe kapena tikulephera kuthana nawo. Uli magulu pawiri. Pali ena amene amapita nakasaka, mwina pa Chingerezi tikanati small scale. Mwina anthu amene amakangosaka, ena angofuna apezeko za ndiwo, ena mwina akapha akangogulisa nyama imene. Ndi palinso gulu lina limene limasaka ndi zolinga zazikulu za business, amene onda anthu mwina amakasaka na amatenga zinthu kunyama zimene zizogulitsa pa mtengo wapatali. Pali nyama zina ngati mwina amanena miyanga ya njovu tamvapo mwina achita pangolina amene amazoti yayi ndi nyama yotetezeka. Kuli chipembere chimene madraino akhangati anthu miyanga yake iliso ndi zokambakamba zambirimbiri. Ndi makamaka ikafika ku gulu limeneli kumeneku kumavuta kwambiri, chifukwa anthu amene amapangawo amaoneka ngati kuti ndi anthu akuluakulu kwambiri. Nkhani zake tuchita moterera pa nde palaini pati ndi alendo osiyana amene atijoyina programu ya lero. Atifotokozeretsa ndetsetani wa nkhani imeneyi ndi a Joseph Nkosi olankhulira ndithu ku nduna wa za tourism kapena zokopa alendo. Tilinso ndi amene aja Charles Mkoka ochokera ku Cure. Tilinso ndi Rebecca Chimjeka pomwe pamene ati akhali tulankhani athu oyamba kuti santhulira nkhani ife wakhala kuzitsatira nkhani izi zinazinazi ku mabwalo a milandu, chifukwa ena amene akukolezera nkhani zimenezi ndi anthu ochokera m'mayiko ena. Ndeti kambenso makamaka gawo limenelo. Tiyambe mwina ndikucheza ndi Ankosi, Joseph Nkosi ochokera ku Ministry of Tourism. Ankosi, mukutimva palainipa? Ndithu ndikukumvani.
tikulandireni ku program yathu ya lero ya kulinji pamene paso tili ndi Charles Mkoka kuikiwa tingokulandiraniso tisanambe kucheza nankosi ku program yathu ya lero ya kulinji Mkoka. Ziwa mwabita tukosa thank you. Rebecca swali pomwe Rebecca tikulandireso tikhati kucheza nawe chaposa chedwapo koma tiyambe nankosi nkhani ndi imeneyi. Kodi vuto ngati inu kuboma vuto la imeneyi la ma wildlife crimes kapena kuzembetsa ndi kupha nyama zakutchire kumalawi kuno ndi lalikulu bwanji? Ziwa mwambiri jambira ndithokoze kuti mwayibweretsa nkhani imeneyi pa program imeneyi. Kwa monga ngati kuunduna cholinga chathu ndichonena kuti create awareness kuyipa kwa mchitidwe umene uwu. Ndi program ngati imeneyi imathandizira kuunikira kuyipa kwa mchitidwe umene uwu. Koma mukandifunsa kuti mchitidwe umene uwu ndi waukulu bwanji, panopo kunena moona mtima mchitidwe umene ukuchepa kwambiri. Andi mukaona mafigures omwe tili nawo muona kuti mafigures wakutsika. Andi kungopereka chitsanzo muona kuti nyama m'mapaki mwathu mwambiri zikuchulukira. Andi ndinkona tinayamba program ija ya translocation. Kuti zikachuluka uku izipititse uku. Komanso likapititsa kumeneko kumakhala ndondomeko zoyenerera kuti zisamalidwe. So tinachoka kumajeti tachoka kumajeti nali kuliwondo choko maliwonde tinapita kumajeti pano tikuchita piece up mapaki athu amusente muno kunkhota kuota ndi kukasungu. Ndi mchitidwe umene undithudi ukuchepera andi tikuona kuti tikupita patsogolo monga ngati Malawi. Mwina atango tipatsani comparative analysis mbuyo chimavuta nchani panopa mwayika mfundo zotani kuti nkhani imene ikhale ngati ndithu si kufalikira kwambiri mdziko muno? Pali zinthu zingapo zomwe zachitika andi ndigwirizane ndi ajana yankhula kumambiriro kuti mchitidwe umenewu umachitika kwambiri mwina ndiye ifaini yake kuno ku Malawi komanso ndi anthu ochoka mayiko akunja. Ndicho chomwe chachitika kwambiri kunoko nchonena kuti anthu okhala ku Malawi kunoko ndi amene tayika patsogolo kuti adzitithandizira kuthana ndi mchitidwe umenewu. Ndiye kuchitika maprogramu ambiri like ma awareness ambiri komanso ma engagement ambiri kuwauza iwo kuti iwo ndi amene ali muchizungu timati ma front line defenders. Anthu omwe akuyeneka kukhala patsogolo kuti nyama zimene zitetezwe ndi ife ya Malawi, the general public. Ndiye kuti mukaona munthu mukaona zizindikiro zosiyana tiuzeni mwansanga. Andi njira imene iyi yathandizira kwambiri kuti anthu ambiri agwidwe. Ndamati wina kangomona china chake chodabwitsa amabwera kutsogolo kudzanena ndi anthu aja amafufuzidwa. Iyo ndi njira yayikulu yomwe ikuthandizira mpaka pano. Komanso mwa njira zina pali njira zambiri zomwe tasintha in terms of mene timachitira manage ma national park ndi ma wildlife athu. Pali ma agreement ambiri omwe tapanga ndi anthu a international companies omwe amasambala nyama zakutchire ndi zachilengedwe. Andi iziziso zathandizira kuti tibweretse njira zatsopano zosamalira nyama zakutchire komanso zounikira zinthu zathu zachilengedwe m'machani mmene mumu m'makati mmene mumu. Andi mukaonetsetsanso kuti panopo maborders mwathu malo aliwonse amene mukutuluka olo mukulowa kubwera ku Malawi kuli anyamata athu apasi amene ali well trained kuti atha kudziwa andi komanso ali ndi agalu omwe amachita sneak. So izizi ndi mwazina za ndondomeko zomwe zilipo zomwe zachitika kunena kuti mchitidwe umene uchepe komanso kuti tikhale ngati kuti taonjezera nyama zomwe zili m'mapaki mwathu. Ena mwina nkumafuza kuti nyama yakutchire nje ntchito chani maita kuiteteza choncho. Cholinga chanu nchani? Choyambirira nyama yakutchire ndiyothandiza wina aliyense like Malawi. Mulungu analenga zinthuzi kuti zizikhalira limodzi. Kuchoka munyama yakutchire ndiye kuti tipezamo phindu ngati dziko. Tamba tukamba nkhani ya forex. Nkhani ya forex ija anthu amachoka kunja ndi ndalama zakunja kubwera kunoko kuti adzaone nyama zakutchirezi. Komanso nyama zakutchirezi zimakhala kuti zalemba anthu ntchito kuti aziziteteza. Ndoti pamene paja taonjezeranso employment. Komanso munyama zakutchire zomwezi tasamala zachilengedwe. Ndiye kuti tchire lija mitengo ija imakhala kuti muchilengedwe cha mwini wake Mulungu imathandizira mapumidwe athu, imathandizira thupi lathu.
chifukwa imachita fyumu imakhala ngati kutenga zinyasi zonse mitengo ija nkutipatsanso oxygen wina wabwino. So ndi chinthu chofunikira kwambiri ku dziko lonse komanso ndi chofunikira kwambiri kwa munthu wina aliyense. Chabwino mukhale paene pomwepo Ankosi tikhalenso tikubwerera kwa inu koma tisanapite kwa Charles Mkoka. Rebecca uli pa line right? Ndili pa line pompano. Rebecca Jinjeka wakhala kutsatira nkhani ina yopatsa chidwi kwambiri ku bwalo la milandu yokhudza nzika ina ya dziko la China. Nzika imeneyi Rebecca atitchule dzina ndiye ife wakhala akutsatira bwino nkhani koma nzika imeneyi inamangidwa kamba kosembetsa mnyanga ya njovu ndi zina zimene anthu amatenga akapha nyama zakutchire panyamapo ndi anagamula kuti kakhale kundende tithu kwa zaka zambiri ndiye sakulali kudedza. Panopa khangati nzika imene inapangidwa pardon ngati sakulakwitsa tsono inapezeka kuti panopa itsegulanso mlandu wina umene utalowe m'bwalomu lachitatu lomweli wiki inoyi. Rebecca, tafotokoza za nkhani zimene zikumaso zina zimene wakhala kuzitsatira iwe za nzika zosakhala za mdziko muno ndi mmene zikukolezera mchitidwe umenewu okupha nyama zakutchire. Zona di Adrian mlandu umene ndakhala ndikutsatira bwino kwambiri kuyambira chaka cha 2020 pomwe banja la alimi amene wanzika ya ku Zambia akazi awo ndi ana onse anapezeka kuti ndi olakwa pa mlandu ozembetsa zinthu za nyama zakutchire. Malingana ndi maumboni amene amaperekedwa ku khoti, nyanga zina zimakapezeka ku nyumba kwawo atazifikira pansi koma anapezeka kuti a wildlife makamaka anapezeka kunena kuti anafufuza mpaka kuzipeza nyanga zija. Komanso nzika zimene sikutinso zimagwiritsa ntchito kumayi kokha kuno mene malingana ndi ma court document zimaonetsa nena kuti nzika zimenezi zimagwiritsanso ntchito anthu aku Mozambique aku Zambia akabayiba nyanga zija zimabwera kumayi kunoko kumene amazipanga process akapanga process amayika mwina malinyi kumapanga ngati aumba chinthu kunena kuti mwina azizitumiza bwino kumene kumisika kumene amagulitsa. Andi panopo kunena panopo nzika imeneyi ikuwadira chitatu ku court malingana nkunena kuti pali nkhani yonena kuti mmene ankagwira ndende kumaula ankatuluka ku ndende kumeneku kumapita ku nyumba kwawo pamene sizololedwa komanso ali ndi mlandu onena kuti amafuna kupereka ndalama zochuluka kwa ajaji kunena kuti mlandu wawo uyende bwino. Zina ndi zimene zinapangitsa onena kuti ICB aonikepo onena kuti ayi munthu asiti wakhala akusakaza zinthu zakumayi kuno komanso akufuna be kunena kuti apulumuke makamaka pa nkhani yomapereka ndalama yokuti atuluke mu ndende mdziko muno. Ndipo maveka maripoti kuti aliniwa sana save sentence yawo chifukwa cha mapadoni zimene zizoona ungatitsimikizire pa mlandu wawo woyamba ozembetsa nyama osatu ukulowa mkhoti lachitatu. Zimene zizomboni wake weniweni palibe chifukwa chotakhala kufufuza chifukwa chinena kuti mwina ikamalowa khotini pamene tikamve kunena kuti anali ndi pardon komano umboni weniweni palibe. Chifukwa chonena kuti sinanga analinewo anapangidwa pardon komabe akupezeka kuti ali mu ndende komanso anakali kumayi kuno kupita kuti azipita kuti ayankhe mlandu komano pali pena pake zomwe zinachitika akazi awo anapatsidwa pardon panopo anapita amene ankagwira ndende sana malibe ndendeyi anapatsidwa pardon. Imeneyo ndi nkhani imene yakula kwambiri kuti chifukwa chani munthu oti amaseva ndende koma usanapitiriza anapatsa zaka zingati onse anapatsa zaka 14 anapatsa zaka 14 kuti agwire ndende zaka 14 komano malipoti ndipo alipo anapeza kunena kuti mkazi wawoyo anapita panopo ali ku China koma sizinadziwika kuti ananyamuka bwanji. Nde iwenso wakhala kutsata nkhani zina zambiri zonga ngati izi ungatipasenso ma example ena anzika zina zimene zakhala zikuchita zikupalamula milandu ngati imeneyi.
amalawi makamaka amalawi ambiri akhala akugwiritsidwa ntchito makamaka ndi nzika za ku China kunena kuti azikatenga nyanga zija azigulitsa kuti azipeza ndalama. Amalawi ambiri panopa akuseva ndende pamene machinese ena anapezedwa mwayi woti apange pardon, koma amalawi ena anakali kundende kuseva sentence chifukwa chonena kuti amagwiritsidwa ntchito ndi machina kuti aziba nyanga, azipha njovu, azitenga ma scales amapangolini. Alipo amalawi ambiri komanso nzika zina za ku Zambia, nzika ina ya ku Zambia ndikumbukira panopo ikuseva ndende kumalawi kunoko chifukwa choti inapezeka ndi nyanga zambiri zokwana ndalama mwina zokwana mwina 1 billion kunena kuti pamene ankawagamula. Nde izi zikuonetsa kuti machinese amayiza kwambiri makamaka nzika za ku China zomwe zinapezeka zikupanga business imene amayiza kwambiri amalawi kapena nzika zina za ku Mozambique kapena za ku Zambia pogulitsa popanga business imene. Captain Rebecca, tipite no kwa Charles Mkoka ochokera mkulu wa Kiwa. Ankoka nkhani tu ndi imene mafuna ni muitamba sule bwino tinayesa kuti tikhale ndi mkulu oyankhulira ndende za mdziko muno Steve Meke, koma iwowa angutiuza mamapo omwe kuti sakwanitsa kukhala nafe chifukwa cha ntchito zimene apatsidwa ku ofesi kwawoko, koma iye anavomera kuti akhale nafe mpulogalamu ino. Mafuna tifotokoze bwinobwino za pardoning processes kuti amayenda bwanji kuti munthu akhululukira ku ndende, iwo amazilongosola bwanji zinthu zawozi. Ndiye anena kuti asakwanitsa kukhala nafe chifukwa cha ntchito zina zimene apatsidwa mmawa uno, koma ndi Ankoka amene amagwira ntchito ndithu mu civic space nkhani zokhazokhazi zokhudza kuzembetsa nyama zakuchita. Ankoka, tikulandirenso ku program imene yakulinji nkhani imeneyo kuti akufotokoza Rebecca yakuti zikuoneka kuti nzika za maiko ene makamaka ma Chinese ndi amene akukolezera ntchito umene ku Malawi kuno amagwiritsa ntchito anthu aku Malawi kuti azizembetsa nyama zakuchire, kupha kumene nyama zakuchire. Inu nkhani imeneyi ndiyayikulu bwanji ngati civil society mukamayifufuza mukamachita ma research anu kumene komanso mukamachita zosiyanasiyana ndi mabungwe okhudzidwa kuti muthane ndi mmene anthu amenewa ma Chinese akuchitira pa nkhani zimenezi? Okay, zikomo kwambiri. Ndi nkhani yayikulu kwambiri. Boyfeo ngati bungwe la Coordination Union for Rehabilitation of the Environment in Malawi, omwe ndi bungwe la omwesera boma naso limwe matsogolera mabungwe amene akuchita ntchito zawo zimene ziyang'ana nyama zakuchire komanso nkhani zina zakuchire. Tinayitsatira bwinobwino nkhani imeneyi ndi nkhani kwambiri andi yakalendika Malawi munomo kuyambira nthawi yayitali mongogwirizana ndi Rebecca Malawi kunopo ikatangera amene pambali ya kafukufuku kapena nkhani ya research zofufuza zathu zikuonetsa onena kuti anthu amene amene amachita malonda amene awasavomerezeka akhala kusanjira ku Malawi kunoko ngati conduit yonena kuti akapanga malonda awo savomerezekawo katundu awo zikuonetsa kuti amamugwiritsa ntchito kuti athe kuti apite kumalonda azinza kugera mkoko. Izi zimukhoza kuona kuti tikatengera pa history ya macrimes amene akhala akuchitika kumbuyo muona kuti mu 2002 ku Singapore inapangidwa seize ivory yofiika kwambiri worth 6 tons and iyi inatengera ntchito ndithu yakulu kwambiri yakafundidwe yogwirizana the Environmental Investigation Agency EIA, the Lusaka Agreement Task Force, also the Anti-Corruption Bureau Malawi. Amina anapanga kuti kunaweza kuti kana angena hapa amina anapanga ngoma kulesa minyanga kutoka ku Zambia mabaya mliongomu and shipment imene hii kupengira kuonana panga anzatu EIA, the Environmental Investigation Agency UK. Ikuoneka kuti shipment imene hii it was inajokera kunoko ku Malawi. Shipment imene inaindi ndi ivory okwana 532
minyanga imene komanso 40,810 imapark region imene tosonyeza ona kuti tapangidwa kuchokera ku nkhani ya izizi za ijene Ivory ndi kuchokera ku Njovu. Tikaonanso 202 panangopita zaka 11 in 2013 ngapo Malawi Revenue Authority kudzera mu branch yawo the Flexible Anti-Smuggling Team pachingereza FAST imene imaona ndithu nkhani za kuti kodi amene akuzamba itsa zinthu zigani anachita intercept Ivory ochuluka kwambiri pa praise kutoka kwa Malawi zomwe pamene timachoka track inake imene inali kupati ya Malawi koma munali Ivory imene momwe ochuluka kwambiri 781 tasks anachita consider ndiko muslimenti and producer pa boda amene zimawa ku boda ya Malawi Chongwe kuzimasonyeza ngati kuti muslimenti zapete pasi kwa 9 nyanga. So mukaiona network imene imaona kuti network yaikulu kwambiri and cross border involving our neighboring countries, Malawi, Mozambique, Zambia, Tanzania on the north, and zikusoza na kuti Zambia za mchiridomena maka minyanga yangu kuri minyanga yangu pembele inakonda kuzamba isida kuti mina zikwere Malawi kumoko and kulisa chito zimene ali nazo tayapa ngati ma products tina kuti atipangire package and then kuti atitumitse ili tamina kumaiko ngati ku Singapore, ku China komanso pakati aponso tinaonanso stage ya zimene zinapita ndithu ku Middle East. Chabwino tikafufuza bwino tiona kuti kumene koko ndimene kuti tikulistika waukulu kwambiri wa ma products amene wa anthu ambiri amene ali olemera amakonda kuisa chito ma products arayi mahoni nabangira madaga kumeneko zinthu zosonyeza kuti ndi anthu andalama kwambiri zikusonyeza kuti market yaikulu ili ku Malawi amene wawa the Middle East komanso ku South East Asia. So mbona kuti kuti kuoneka kuti walikulu kwambiri and kukongoyenerera ndithu kuti pamene tikuwunikiraso kuti kuti tikhoza kupanga bwanji kuti malanga zathu zitetezedwe tionetsetse kuti malamulo amene akutetezera kuti nyama zakutchire zimene zili pachiopsezo kwambiri makamaka njovu ndi maraimo komanso posachedwa pangolini zimene zizi zitetezedwe kupakana kuti unafusa kwamba kuti chifukwa cha ndilisamalira nyama zakutchire nyama zakutchire ndizofunikira kwambiri tikatengera pamene zinthu mmene zimayendera kuti mati the interconnected web of life kuti ife tikhale ndi agriculture yabwino chifukwa chanati mwina tine nkhalango zabwino mvula zizibwera mvula zikabwera tikhala ndi chakudya chambiri komano tikangotenga nkhalango mukhale kuti mulibe nyama zizo aliyense azipanga zimene akufuna chifukwa chanati alibe mantha kuti aope kuti apita ku nkhalango kuti pamene on the other hand tikakhala kuti minyama zimapezeka kuti zimakhala ngatiso zikupereka chitetezo kwa mitengo ndi zina zokufunikira pamene tikhale ndi madzi imene tili nayo mukudziwa timadalira ifeyo ngati dziko mphamvu ya magesi imene imachokera kumadzi tsopano ngati nkhalango zitati zaonongeka itiizi ndekuti umwayona kuti tife tizite kani ma hydro power stations amene tinayika motsatizana mu mtsinje umene umadalira madzi apita amachoka nyanja ya Malawi komanso kuti nyanja ifaini madzi imadalira mitunda imene kuli mitengo imene chilengedwe chili kuno kwetu. So mukhoza kuona munthu amene ndoti sakulumikiza bwinobwino ubwino wa nyama zakutchire aziona ngati mwina nyama zakutchire ndizakachisa komano anzathu amene amapanga kafukufuku wa science amanena kuti we live in the world that is interconnected. Kuti tikhale ne madzi mu nyanja ya Malawi, kuti tikhale ne madzi mu Shire, chifukwa chanati tili mitunda kapena ma watershed amene akutetezedwa ndi nkhalango. Tabwino amkoka mubwereso posachedwa patingo cheza ndi ntolankhani wathu witness chibwere kuchigawo cha kumpoto timve kuti Amalawi kuti sobanji pa nkhani facha kumapeto kuti khati kuyang'ana ma solutions kuti tichite motani tibwereso kwa ine posachedwa pa just hold the line. Witness, hello.
Davis netu ndavuka bwino kunonso kumsumba kwachabwino ndithu kadzuwa kaliko mwapatali patali ku BTV kwazuka bwanji ya usati ku BTV zokwa koma madzuka bwanji ku Blantyre iye tadzuka bwino kuno nanga sichidule chabwino ndisachedwese programu panopo ndithu ndi Malawi mmodzi amene ndithu akufuna kuti ayankhule nawo pa nkhani imene tikukambirana panopo achimwene chiyambira amalawi akudziweni. Ine ndine Mr. Augustine Saro Jere ndimakhala kwa Luwini. Chabwino Augustine timafuna kuti mutifotokozere za nkhani imene timakambirana panopo kodi mchitidwe ozembesa nyama zakutchire mdziko mwathu muno ndi waukulu bwanji? Topic yabwino choyambirira ndi tokoze abwana nkosi akutwalizimu aja afotokoza kuti ma statistics awo akusonyeza kuti mchitidwe umene ukucheza iyoyo it's a good news kuiva. However ndinene ichi kumalawi kuno dziko lathu sitilikonda witness kunena zoona dziko lathu sitilikonda in a sense that tili nawo ma natural resources ambiri dziko lathu lino koma sitimagwiritsa ntchito timazikonda ifeni. Abingwa Mutharika mzimu wonse mumtendere ananena apo nthawi inake kuti Malawi is not poor. Malawi is rich. Okay? Now, what he actually meant was that dziko lathu chilichonse tili nacho mdziko munomo chochipotithandiza. Tibe kunyama zakutchire. Tourism tikana tikuitenga serious kwambiri kwathu kuno. Sipo tikuvutia tikudandaula nayo lero hii. Taona tudala foja weni foja basi. Pamene maiko anzatu ngati Tanzania, you go to Kenya, you go to South Africa, you go to Botswana. Ndi maiko amene anapanga invest heavily ku tourism. Nyama zakutchire ndi chida chimodzi zimene ife kumalawi kunoko chikotithandiza pa chuma chatitengere serious. Vuto limene khalapo ndokuti amalawi ene akesi ndimene timakhapa sogolo kuthandiza anthu akuja kubwera kuzaononga zinthu zathu ngati nyama zathu ife kumathandizira cholinga ine ndipeze kukanga chebe pa ine ndekha noti dziko kuti lipindule koma ineyo ngati munthu ndekha ndi banja langa lipindulemo kumene kusikulikonda dziko koma tipange zinthu zonena kuti tikapeza munthu wakunja akuononga zinthu zathu mdziko muno then timpange report. Okay? Chiwandama zimene akutenga munthu uja zikanathandiza ife omwe ngati amalawi kugula mankhwala mzipatala, kugula fuel, kugula fertilizer, ndama zake zimene zijaza zakutwalizi zimene bwandi alendo kuchoka kunja zija. Kwa poti ndazikonda ndekha ndapangolini ndagulisa. Ndikuliza ndadeka. Ndama zimene ndithandiza ndekha. Sithandiza ziko ya. Ndama baba pajapo nchidoti ine ndeka uja. Ndimene kuti vuta kwambiri. Kumatika kati timo tithandize ziko tithandize. Chabwino kapena tinene kuti alendo amene akuchoka kunja wanda amene akukolezera milandu yotere. Sanene kuti alendo akolezera iya koma ife toka ine akefe. Chikwa alendo akabwera. Okay? Nandiuza kuti Mr. Jere tandizeni ndifuna nyanga wanjo ine kumthandiza munthu uja. Ndikuti ine ndikupa ziko langa. Sindikuti ziko langa iya. Koma ineyo ndipange zonena kuti munthu uja mlendoyo ngati undipanga ineyo kuti ndimuthandizire apeze nyanga wanjo for instance. Ineyo ndikhale munthu woyamba ngati Malawi kumpanga report munthu uja amangidwe. Chikwa zimene akufuna kuti ndizembete zija zothandiza ziko langa. Ine ndigulisa nyanga wanjo chabwino. Ndama zija ndigula bread ndi sugar ndimwa panyumba panga. Nanga ziko lapindula chake. Ziko sinapindule. Lapindula ndinendeka ngati Mr. J. Pamene popo ndimenena kuti alendo aja akawasibwera kunoko kuzafuna kuti panga kuti kuonekeza zathu zomwe ndikuti we are pathetic. Ndio izile pang'ono. Pali ena amapanga help Masomalia, okay? Anthu akunja ndi ngotero kuzembesa Masomalia kwa sanziko munomo. Anthu amene amafuna kuti apeze phindu pa iwo okha safuna kuti dziko lipindule. Chifukwa chimene chimachitika chakuti ukazembesa Masomalia zibwesa munomo you never know kuti anthu ajabwesa zida zotani dziko muno hata kuonongeza za dziko hata kubwesa mifuti. Okay? You don't know. Koma chifukwa kuti you are money hungry wakufuna kuzithandizepo iweyo koma ziko sinatani walipwetekera chiwalika mafuta wabwesa zigawenga mdziko zaononga ziko.
kapena mwina tinene kuti boma kapena ndi makondera popereka zilango zimene right pamene popo tinene zoona kumakoti kwathu nakonso kuli vuto lalikulu kwambiri chifukwa chonena kuti kawiri popereka zigamulo zawo zimakhala zokhumudwitsa kwambiri. Uzapeza kuti mlandu waukulu ngati woti umene tukamba apa wagwisa mnyanga wa njovu chifukwa kuti munthu amene akumangidwayo kapena uzengedwa mlanduyo ndi mforenara boma limatha kumuyikira kumbuyo koma akakhala Malawi uzapeza kuti chilango chake chadzaoneni okay Malawi itu kumukhaulitsa zinthu zoti ngati kuti ndi forenara kwa forenara uja akupeza chilango chofewa kuti mvuto corruption chiwana ngati wakunja chamakhala ndalama zambiri adisha okay tinezoona adisha apeza chilango choti chilineage koma pamene Malawi ajiwe kali kose ni mphawi ngati Nepal apeza chilango chachikulu chipoti aliwe pogwira kuli vuto kumakoti kwatu alizuka makwambiri pambojere chifukwa chotipasa ande manga zimenezo. Elvis I think ababa ndifike pamapeto pamene ndithu mmodzi mwa Malawi amayankhulira ku chigawo chakumpoto zokhuzana ndi nkhani yathu imene timayankhula panopo ndikufunira tsiku labwino. iwenso witness athokoza chifukwa chogwira ntchito yotero mmawa uno amene witness chipwera kutipatsira macheza amene ali nawo ku chigawo chakumpoto kucheza ndi Malawi pa nkhani imene tikambirana tsiku lero izembetsa nyama zakutchire. Wanangu atibwere kwa iwe nkhani ndi imeneyi kuti zika zimene siza mdziko muno ndi zimene zikukolezera ntchito umenewu zikumatuma kwambiri Malawi kuti ayi takaphani nyama takachotsani chakuti tizembetse lipititse kwakuti mwina nkhani nkumakhala kuti how do you deal ndi anthu ngati amenewa because specific alambira akone kuti ndi ma Chinese ndimene zilili sitinganenenso kuti ndiwo ndi ma Chinese ambiriwa inuyo mukuona kuti how do you deal with pamenepa? Ineyo makamaka kuthana ndi nkhani imeneyi mwina ndiyambe ndunena kuti chimo satumana chimo satumana munthu amene ali wabwino sungalolere kuti munthu akugwiritse ntchito monga mwa njira ina yosakhala bwino so awawa chimene chikuwapangitsa kutengapo mwayi mwamva anthu ambiri akulankhula kuti anthu ambiri amagwiritsa ntchito ku Malawi kuno mwina akuziba kwinako koma kuti anyamule kwinako atuluke nazo zovuta kwambiri kusiyana ndi kuti ndi ku Malawi kuno chimene chikutipatsa chithunzithunzi kuti vuto nonso pano lalikulu ndife ine yakana Malawi ifeyo ndi kuti ndi amene tabowoka taphweka kwambiri mwina umunthu wathu wakhangati watayika ndi chimene tikuyika patsogolo ndi dyera loti tipindule ngati amakwanitsa anthu amenewa kuchotsa zinthu zoletsedwa amene mukumveramo kuti ananena kosi ya ku ministry kuti ayi ifeyo ngakhale maboda amathu monsemu muli agalu muli ya wildlife park komano muona kuti zinthuzo zimapezeka kuti zadutsa kuti komwe kumene amanena ankoka kuti miyanga yanjovu yochuluka inakapezeka ku kunja kwa dziko lino kusonyeza kuti zinadutsa momuno vuto lalikulu ndi ifeyo malamulo tinawo okhwima Environmental Act ya 2017 ndi yokhwima kwambiri muli zilango zokhwima munthu akapezeka ndi china chilichonse chokhuzana ndi nyama zachilengedwe koma vuto ndi ma institution amene amayenera kuti alimbikitse malamulo nthambi zimene zolimbikitsa malamulo ndi zofoka kwambiri ndi mwina poyambira tiyambire pamenepo chifukwa tiyambire nokuti tikayang'ane kuti nthambizi tingazithandize motani amene amanena Rebecca Alini Yunua Alini Yunua mukhozaona kuti mkatikati motali ndi mulandu wozembetsa nyama zakutchire ndi zina za nyama zakutchire ngati miyanga umene ndikukhulupirira kuti anawapatsa zaka 14 mu 2021 komano mukhoza mkatikati mwa sanamalize nkhani ya pardon idza ndiyoti imafuna ichitike malinga ndi mphekesera in fact ICB anabwera ano kuzalepheretsa ano
pamene zimaoneka ngati kuti makosana ena mbomamo anakhangata anathamanga kwambiri kuti akulu amene akhale nawo pokhululukidwa zimene tikunena za ma institutions because anthu abomawo ndi anthu amodzi amene amayenera kulimbikitsa kuti anthu ochita mchitidwe uliwonse wowononga nyama alangidwe. Ndi mwayi kuti zinalephereka amene ndikudziwira ine panopo zikhala ngati sizinatheke chifukwa kukalowa mu koma mukhozaona kuti mkatikati memo apanga milandu ingapo milandu imene akupangayo akumapanga ndi anthu akuluakulu amene ali kucha kuboma. So ma institution athu kapena kuti nthambi pachiya ndi zofowoka kwambiri kuyambira kumene awonse amene amafuna alimbikitse zimene. Njira ina imene tingapange makamaka mongoyesayesa fapena zikumatheka monga amene anandira Nkosi ndiyo yophunzitsa anthu kuti kufunikira koteteza zachilengedwe apopo ndiye tilimbikire kwa pena ndozikumaoneka kuti zikumatheka. Ndichite umboni posachedwa apa mwina mulungu atha omwewo ndinali ku Chakuliwonde National Park kuli ma project osiyanasiyana amene apake amapanga ndi anthu amisi amapeta akupanga ulimi wa njuchi akupanga pena kualima tsabola amene tsabolayo amathawisa njovu komanso ndi malonda ndi zina zambiri zimene zimaoneka kuti anthu pang'ono ambano kukhanga ndi paubale ndi osamala nkhalangwazi zimene zikuchepetsa kuti anthu asaonenso ngati ndikofunikira kuti alowe mpakimudza nakamaphamu kaya agwape kaya mnyanga njovu kumene kaya mwina chipembere. So titalimbikitsa kwambiri kuti tiphunzitse anthu madera osiyanasiyana anthu onse makamaka amene azungulira madera amene waotetezedwa monga nanena poyamba tingochiyambira mwina ku primary ifa or even kakalulu kamene kali munda mwa pamalamulo ake tusikakoya kamene ukasiye kaziyenda. Tipeleke kwa Matthews Malata wanangwa. Matthews Malata wa Movement for Environmental Action ulipalaini Matthews mawa bwino. Hello Matthews. Fukundimfa. Aya kwenye ngati Matthews akufuta kuti akhale connected koma tibwerere kwa Nkosi nkhani ina ndi imeneyo mwaimva kuti zika zambiri zimene sizamdziko muno zimene zikukolezera nkhani zimenezi ndiye mwina inu kuboma kumugwira ntchito bwanji ndi mayiko amene kuli misika imeneyi kuti mwina make mkhangati mwachita strengthen ubale wanu pothana ndi mchitidwe umenewo ma Chinese wa ndokumva ati bwino kwambiri suma yankha Matthews njifake nakhangati ndakutaya kaye takulandira program yakulinji nkhani ndi imeneyi inu kubungwe kwanu nkhani zimene zizi mukuzoona kuti zikumayenda motani zofuna kuthana ndi mchitidwe umenewu ku Movement for Environmental Action kumenewo. Ndizoona kuti mavuto amene alochuluka kwambiri pankhani zothandizira kuteteza nyama zakutchire komanso mwina kuzembetsa nyama zimenezi kapena ziwalo za nyama zimene zosiyanasiyana. So tili ndi magulu amene amang'ananso nthambi zosiyanasiyana kuphatikizapo nkhani imene kuzana ndi za nyama zakutchire. Tili ndi malawyers athu amene samakhala kuunikira kuti malamulo athu ndofoka patali bwino pati. So akhala kuti patsanso kaununi amene akuonetsa kuti pakati pa sanami ubale wakhala mwina ukuyenda bwino mama nkhani imene kuzaniza nyama zakutchire monga mukudzoti pakhala pali mabungwe amene akhala kuchita ma initiative osiyanasiyana ngati kupolisi kudza ku area 30 kunakhazikitsidwa nthambi yapaderadera imene imang'anaza milandu kuzana ndi nyama zakutchire zimenezi. So ma prosecutors ICB ndi anyama zakutchire akhala kuyendera limodzi kuti milandu imene ikapezeka iziyenda mwachangu kukoti komanso kuti milandu imene angayizindikire bwanji. Ifakati tinaona kuti ngakhale marankings athu akachitabe improve kuti dziko la Malawi kugwira ntchito yochilimika nkhani yothandiza kulimbana ndi mchitidwe ozembetsa nyama zakutchire. Ndipo mlandu wa Ukulu Mamutchula Yolini unathandiziranso kwambiri kuti dziko la Malawi lioneke kuti ili serious pankhani yothana ndi ngati zimenezi. Chabwino Nkosi mukanalibe palaini nkhani ndi imeneyi ubale wanu ndi mayiko amene kuli misika imeneyi ukuyenda bwanji pofuna kuthana nawo mchitidwe umeneyi chifukwa akuoneka kuti ambiri wanda akunja achita kubwera nkhale wanangwa kunena kuti chimo satu mana
mano nkhani ndi imeneyo kuti ubale wanu ndi maiko amene ukuyenda motani pofuna kuthana ndi vuto limeneyo pali cooperation yotani. Tathokoza kwambiri andi macomments ose ndamvera ndithu othandiza andi ofuna kutukula dziko lathu. Ndikanena za ubale wathu choyambirira chomwe ifeyo monga unduna tinapanga ubale wabwino ndi aine ake ife ya Malawi. Chifukwa tinazindikira kunena kuti ngati Malawi mwini wake satengapo gawo kusamala nyama zakutchire ndi zachilengedwe ndoti ntchito imene sitiitha. Kuti sanapite kunjako tinafuna kuti ubale wathu ndi ife aine ake a Malawi ife tokha kaya mukhala mphepete mwachani mwa national park mwa game reserve kaya mukhala mtauni muno foti anthu amene wandomwe amakhala ndi information imene ndi ubale wathu tinaukhwimitsa kunena kuti no munthu akangoona masiku ano monga mukangomva pano zapangolini mmadziwa kuti aliyesa amadzoti kanyama kaboma nkhani ngati manager kuti ubalewo ukakhalapo ndoti tipita patsogolo ndi kupanga mchitidwe kuthetsa mchitidwe umenewo. Andi kachiwiri ubale wathu internationally tinalowa maorganization osiyana othandizira kuchita fight mchitidwe umenewu. Andi poyambirira maorganization ena munalibemo koma panopo tinazindikira kunena kuti patokha ngati dziko sizingatheke kuti mchitidwe umenewu tithane nawo. Chotero tikuyeneka kukhala ndithu ndi ubale wabwino okhazikika ndi maiko akunja komanso ndi maiko omwe kumaoneka kunena kuti business imene ndi yomwe imayenda kwambiri. So izizi ndithu ndi zomwe zathandizira mujanena kuti mafiga zathu akhalibata achepa chifukwa cha ubale wathu wakuno ku Malawi komanso ndi maiko akunja. Ankoka nkhani ndi imeneyi how do you break chain chimenechi cha ma Chinese ena ache amene amabwera kuno kumaphwanya kumatenga nyanga komanso Amalawi ena amene akugwira nawo ntchito pachitike chani fa kuoneka kuti malamulo alipo koma mwina sagwirisira ntchito bwino. Tamvapo apa Rebecca tifotokozera za mkazi wa Alina amene anachitidwa padoni kuti mufufuze nkhani yomwenaso yosamvetsetseka kuti anachitidwa padoni motani. Pachitike chani pamenepa pa nkhani ya malamulopa. Zikomo kwambiri asindi kuyamba tiyamikirebe kuti pali ndondomeko zimene I think ministry ya tourism imene imayang'anira ndithu department imene imaona nkhani zosamalira nyama zakutchire pakatipa ayisetsa ndithu achita ndondomeko zofunikira andi kufika pano patikhoza kunena ndithu kuona kuti atike toyamba ndi kukhazikitsidwa kwa komiti imene inayikidwa imene amati the interagency committee to combat illegal wildlife trade in Malawi. Interagency committee I think inali njira yoyambirira imene inapangitsa kuti twaziona kusamalidwa kwa nyama zakutchire ngati chinthu chofunikira kwambiri pa chitukuko cha dziko. Mu komiti imeneyi koyambirira kuchitika Malawi muno inabweretsa organization osiyana kubwera pamodzi. Muli Malawi Revenue Authority, muli the Financial Intelligence Unit, muli the Anti-Corruption Bureau, muli Interpol unit, the police headquarters, mulianzatu immigration, mulianzatu akumakoti and mukaona combination ya committee ikuchita prioritize aspect yonena kuti nkhani zosamalira nyama zakutchire izipase priority imene ikufunika komanso because of anthu amene abwera mu committee imeneyi apangitsa kunena kuti pakhale awareness yayikulu kuti zikamachitika zinthuzi atakhala kuti ndi abungwe lina aziona zidachitika ndikuti akhoza kutenga mbali achepetse vuto la kufalikira kwa mafuta amene awa amene amabwera ndi kuzamba ife mwachidule chikhozopereka kuti like ngati kesi imene inachitika ku Zuzu imene kunazapezeka kuti 781 iPhone plus yagwidwa anagwira ndi IMRA anagwira masasi amene achachikochena kuti akutenga nawo mbali mu interagency committee imene imayang'anira ma-issues amene ukuzana ndi illegal wildlife trade. So toyamba tithokoze kwambiri kuti iyi ndi initiative yofunikira kwambiri
chifukwa chonena kuti ikupereka mwayi wophunzitsa anthu kuyipa kwa zinthu ngati zimenezi. Chachiwiri tiyamikirenso kunena kuti pakatipa tikatengera legislation National Parks and Wildlife Act mapenalties ake kumbuyo kwanali onena kuti otsika kwambiri inaenda pangakava maissues a wildlife for the last 20 years and ndikukumbukira nthawi inake anthu amati kumapidwa ndi aivole pa Kamuzu International Airport paja week iliyonse amakhala kumalipira ma 300,000 200,000 150,000 and akapita ku court sikutitwa amaopa angolipira ndalama zimenezi because imangooneka ngati ndikacha. Komano the revision ya legislation ya wildlife yaida mapenalties akuluakulu amene munthu akamaganizira kuti kodi ndipite commit offense imene iyo yokhuzana ndi nkhani ya wildlife amayamba kuganiza kawiri. So tiyamikirenso kuti revision ya legislation ya wildlife yakunenetsa kunena kuti anthu akhale ndi kuzindikira kuti ndikamalakwira lamulo lokhuzana ndi kuteteza kwa nyama zakutchire ineyo ndikakhala kundendeza katikotiluka. So ndi pempho lathu kuti the justice system kuno ku Malawi ifeyo ngati bungwe lonena kuti timakhala patsogolo pa nkhani yokhuzana ndi kusamalira zachilengedwe kuno ku Malawi. Anthu ngati apasidwa ma sentences awo oyenerera anthu amene asente ma sentences awo chifukwa imene yoyende njira imene itithandizire kunena kuti zachilengedwe zathu zisamalike kuno ku Malawi komanso kuti tione masomphenya athu amene tikumakhala tikukamba daily a Malawi Vision 2053. Zikomo kwambiri. Ankoka tathokoza chifukwa chokhala nafe mpulogalamu ya lero. Tithokozenso Matthews Malata pokhala nafe, wanango chafulumira komanso a Joseph Nkosa ku Ministry of Tourism ndi arankhana athosa amene atenga nawo gawo. Titsirize ndi Rebecca Chimjeka. Rebecca, uli ndi mawu ena kukhoza ufuna kungotsiriza programu iyi paitiko kuti kupatseni nkhani mchingerezi. Makamaka mafuna kwena kuti zomwe alina Ankoka Ankosi zoona zokha makamaka kunena kuti banja la alimiri chiyambireni chagwirireni dziko muno mukuoneka kuti zopha nyama zakutchire zachepa kwambiri kuyambira 2020 kufika panopo mmene tikatengera ndi mmene timapitira ku court. Rebecca tathokoza komanso tithokoza alendo athu onse ife chokhala nafe mpulogalamu ya lero yakulinji. Tithokozenso amalawi ife chotsatira programu iyi pa Facebook komanso pa Times Radio number 1 mdziko muno. Ine dzina langa ndi Elvis Sawahowa. Pitirizani kumvera Wireless Times.